Puilano jotono no ang paiphlaiya hambai. Chini bisingo tabukno chini mwnai joto porichoi khe tei nangliya na. Dukhu ta nangbai do. Main kok hingkhe hai se. Chini Tiprasa rokni je obostha tabuk, chwng fight khlailai tongmani jora. Tamoni bagwi fight khlai? Chini kwbangma manthai sokthai Bharatni Songbidhano rwksawi jeswk manna nangmani abo chwng je maya wngwi tongmani, abono mannani bagwi fight khlailai tongo tabuk. Chini bwskangni leader hwnkhe sabo chini hani bubagra, hani malik Maharaj. Maharajni dagimung baino tini o jaga ang sokphaio. Maharajni instruction bai samung khlainai. Overall, chini je manthairok to norok jotono sio hai se. Chwng onek deprive khlaiwi, mane suchon khlai tonjago chwng. Hwnkhe aborokno no chwng adai khlailaina nangnai. Abono adai khlaina thang hwnkhe tabuk gonotontro deso to jur jar rajyo tar, je borokni phan gwnang bini yakno khomota thango. Aboni bagwino chini manthai sokthairokno mannani bagwi chini bubagrani yago power yapharwi rwnani bagwi chwng tabuk fight khlailai tongo. Do. Tei kaisa kok hwnkhe hai chini ADC hwnkhe chini Tiprasani rokha kobor. I fight khlailai tongmani jaga ADC no bo rokha ma khlainai chwng. O jaga chini BJP party rok sai tongo ADC no dokhol khlaina pho borok. Dokhol, jobordost, dokhol mane tamo? Jobordost abono segwi nanai. ADC dokhol khlai khe tamo wngnai, a jaga bebak jagani borok no aro tongwi mannai. Tongwi mannai. Do. Phiyaba ADC hwnkhe sudu matro Tiprasani bagwi hwnwi se agi o chwngno ADC ri kwlangnai rok. Central government ni 1984 sono sudu matro obo Tiprasani bagwi hwnwi se obono swnamwi rwmani. ADC mane Tripura Tribal Areas Autonomous District Council. Tribal rokni area hwnwi swnamwi kwlangmani. Obono tabuk borok dokhol khlaiwi o jaga hamung siniya borokno tongthai jaga rwnani kok sai tongo. Tabuk norok ano sadi, chwng ADC no haino yakarwi rwi da man? Rwi da man? Rwna da? Rwna da na riya? Yes, riya. Jodi riya hwnkhe, obono riya hwnwi tabuk chwng fight khlailai tongmani obo khe Tipra Motha. Do, obo hwnkhe Tipra Motha, ADC no chwng keboni thani yapharya. Tumung ADC bong yago thangkha hwnkhe, oro kwbangma jat borok no oro phaisinai hai. Kwbangma tokma kosomni toksarok phaibai sinai. Hwnkhe no chwng tepsi ses wngsinai. O ADC kaisa tongmani chini rokha kobos. Obo porjonto chwng hatsara wngkhai o jagani Tiprasarokno nokha sakani Bhogoban phai phano tei mwthangwi manya. Do, norok omono kaham khe bujidi. So, aboni bagwino ADC no rokha khlaina nango, ek number kok. Dui number kok, chini Maharaj bai chwng Tipra Mothano vote ma rwthai. Ang number khe sai tei se sana muchunai di. Ek number, ADC no rokha khlaina nangnai, aboni bagwi Tipra Mothano vote ma rwnai. Tipra Motha simi se ADC no rokha khlainani kok sao do, onno kono common party rokha khlainani kok saya. Ek number point. Dui number point hwnkhe, o hao chwng belai kheno songkha kom wngwi thangkha, songkha logis tongwi thangkha. Hwnkhe aboni theke rokkhangna bagwi, chwng rokkhangnani bagwi tei kaisa hino chwngno Greater Tipraland wngya khe ba alada rajyo swnamwi rwnani nangnai. Abo sabo andolon khlai tong, chini Maharaj no andolon khlai tong. Aboni bagwi chwng Tipra Mothano vote ma rwthai. Tin number point, tin number point hwnkhe o ADC elaka tongnai rok belai kheno bigra chajak. Chini rang puisa kwrwi, chini bebsa yago kwrwi, bebsa tongkhe se rang phaina bwle na. Chini borok jekhane tongdi area ki area kunu dukan pat kwrwi, market kwrwi, rang phainai kunu sources kwrwi. So aboni bagwino Maharaj ADC ni borok rokni tei kisa bongni rangni thong kwrak khlainani bagwi chwngno direct fund rwdi hwnwi Maharaj sai tongo. I direct fund mannani bagwi, direct fund manna bagwi bahaino chwng Tipra Mothano vote ma rwthai. Do, direct fund mannani bagwi sabo andolon khlai tong khe ekmatro Tipra Mothano khlai tong. Kunu BJP ni neta chini direct fund ni bagwi kok saya. Do, tei kaisa point tongo, abo wngkha o hani odhikar. Chwng o hani bwsa hwnwi sudu sara Bharat borso ni borok ya, Sara prithibini borok saimano Tripura ni hani bwsang khai Tiprasa rok. Othocho hani odhikar chini jaga kwrwi. Chini nokthai rokni jagani kagoj to da tong kwrwi mang maximum. Kwbangma, kwbang kuk borokni no kwrwi. So hani odhikar chwngno rwdi hwnwi haino hai Maharaja no andolon khlai tongo. Kuno BJP ni neta land rights ni kha hani odhikar sanya. Do, obono kaham khe buji. Tei kaisa tongkhu, chwng je kok salai tongmani Kokborok. O Kokborokno bahai khe swinai tabuk porjonto kunu horop thik wngya khu. Phiyaba Tiprasa rok hwnkhe chwng sao, chwngno Ingraji horop, orthat Roman horop bai chwng swinai, Roman horop bai swikhe chini kokno thik thik khlai chwng swi mano. Jerokom twi swinani hwnkhe TWI wngo do, norok to Ingraji sai bai phano wng mano. O motom suka ble. Gulasan bumung obo kono bwthai chajaknai jat goyang hai. O bazar mung obo no kha. Gulasan pho. Thik obo bera ko gulasan. Buphang bazar. Oi, kusi bai rwphai de. Rwphai de, hade. Bo chini madam gita bai madam Sabita bai kheno chwng jwng joto chini leader rok tongo bwrwi ni chwla ni tei heda. Hingani bagwi phari chwng aswk jora narai liya. Program di around 7ta. Ano saidima tan bagwi chwng hai wnglai tong. To sab saiman. Chini ha dopha narwkna bagwi. Yes. Mane thik correct khai, mane uttor. Sothik uttor. Chini ha, chini dopha, belai kheno tabuk uanama singcha jaga thangwi kwlaijak. Do, bahai uanama singcha hwnkhe, ek number chwng komorna thajwi thangjak. Dui number, chwng o hani bwsa wngmani yagulo phano, o hani kunu odhikar chini thani kwrwi. Tin number, chini ADC elaka je tongnai, takhuk bukhukrok, chini bosongrok, chini Tiprasa bosongrok, jotono bigra khangrao chwng ma tongo. Do, chwng school kaham ma poriya, twi kaham ma nwngya, lama kaham ma himya, chini thani bazar kaham kwrwi, hospital kaham kwrwi, obo hai kwbangma jwngjalo chwng kwchalaijak. O bebak jwngjalni hoite chwngno yak kak rwna bagwi khoroksa borokno kok sai tongo, khoroksa borokno chini bagwi fight khlai tongo, abo hwnkhe Maharaj. Do, ek side o Maharaj chini bebak bebak jwngjalni hoite chwngno yak kak rwnani bagwi Tiprasa rokno tei kisa chuk soro soro khai kwlangnani bagwi, chini dophano kuchugo tisai kwlangnani bagwi khoroksa borokno apran chesta khlaiwi buini bosongni borok bai fight khlai tongo, abo hwnkhe chini Maharaj. Bo ek side o tongo, chini bagwi fight khai. Tei side kaisa hwnkhe chini bebak manthai soktaino rwya, chwngno suson khlaiwi, chwngno bigra khangra khlaiwi, aswk bosor vote rwlai phaimani pore bo.